Lero panyasa voice box Samuel Wara kunena kuti amalawi ambiri ndokhumudwa ndipo adakalirabe maliro a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Claus Chilima amene anamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Ndi Samuel Wara kunena kuti misonzi imeneyi ikamfikira mwino wake Mulungu achakwera za upresident 2025 ayiwala chifukwa kuti boma limene lidagwa tsiku limene ndege inagwa ku Chikangawa. Nditi ndikhale limodzi pano panyasa voice box kuti timve kuti Samuel Wara akuti bwanji pa za utsogoleri wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuno kwathu ku Malawi pano panyasa voice box. Yeah, yes, good afternoon, comrade. Mwaswera bwanji achikulire. Ndakulu nonse mwaswera bwanji Malawi. Comrades, Malawians, today let me say this. Sina kambe zambiri after maliro ajata chitika. Chikwana lukunzidwa kwambiri. And all the time I've been reading kodi zinthu zikuyenda bwanji ku Malawi kuno. Azatha kuna bwanji. Let me tell you, comrades, makamaka azatha ku MCP. I feel sorry for you, my members, azanga mena nakusiyani ku MCP. Not kukusiyani, koma nangusiya kukusapotani. I stopped joining you in support of Lazarus Chakwera as a leader of the party. Because opanga za president Chakwera sizina sangala sepo choweleni boma. Zochitika zao, the poor choices has been making. Posanga cabinet, I've never smiled at him. The way I was treated ku State House, nditafunsa za ntchito yanga, ananipanga frustrate, contract yanga, ata ndisanga oka, Achakwerawo. He appointed me, gave me a job, and he prayed around with me. Kuyamba siku lumene nina kala ukhumudwa ndi Achakwera, I've been praying. Ine ndine wa CCP. Ndakandikupemphera kuti Achakwera, boma lawo liyena kugwa. And boma limene lili ligwadi, whether you like it or not, anzanga ku MCP. Boma limene lili kugwa. And the worst more thing is like this. Ndege inagwa ku Chikangawa. So let's repeat this. Leo ndikuyankhula pansi pantima panga message inja ku MCP. Ambira amene mkuziwa amene ankhulira kumbuyo kuze. Nasiya kusanzika tini kuti ndikusiya kusapota Achakwera ndi MCP. Ana Achakwera ngati sandipasa ndalama zanga. Contract yanga ikamata pa 12 hapa. Malia zanga ama salary ngati sandipasa Achakwera wao. Ndiye muzaona kuti munthu wankulu amatha kuenda ma research. Siku ina Achakwera zenda ma research echo. Because of a small thing. Kusandivesa bwino ine Samuel Wara zimene manene. Let me say like this, ndibwere pa ndege pacho. Ndege kumana kunoko inagwa. Inapa vice president, ndi akulu ena anzatu 8, including the former first lady, Chanel Mlozi. May their soul keep on resting in peace. Ndege jamene nagwera. That is the end of MCP. Kutha kwa chipani cha MCP ndi kuti kumene kucha. Ulamuliro wa dziko lathu la Malawi anda Chakwera linagwa siku lomwe lija inagwa ndege. Full stop. Let me share with you. Ndikuze chilungamo lero la Malawi. The people who died there are Roman Catholic. Antana famene muja mundege muja. Ena nala Roman Catholic. Ena Islam kapena zipembedzo zenze. Koma majority okanga tina ya Roman Catholic. As such, taona mamisa mena apangidwira. Mamisa mbiri apanga Roman Catholic. And Roman Catholic ni church limozi lomwe kumanayi kuno likalemba kalata pastoreta. Imanena chilungamo. A Roman Catholic, is it this year or last year? Anazilembe pastoreta yao. On behalf of Malawians. Sana lembe kuti a Catholic oka. A Malawi tonse uvutika Malawi muno. A Catholic analemba kalata. They referred this country ku Bagamoyo in East Africa. Komwe nthawi kalero kulali malo oti ma slaves amazuzikirako. When they were going outside the country, kumapita maiko Western countries or Europe kapena kuna ndiki. So maliro wawa achitika a vice president nda Roman Catholic. A president amene alipo wa Chakwera nda mpingo ina kapena Nkhoma Synod kapena tingoti Nkhoma Synod. Kapena inde amati Pentecostal koma zaba Pentecostals zimana ngati inde ziliko komabe I can say the pastor is a Christian from CCP by birth. Ndiye ndikuona mena MCP mukamadabwa wa Malawi kuti MCP awawa how are they behaving? Behavior yao si mkona ndiye achilenda MCP awa.
aisogora MCP zimene akupanga panopa mkati muzisatire. Mukona bwanja Malawi. Pali nzeru ngati? Nzeru palibe. Do you know the reason why? Ma Catholics akamapemphera munthu wawo akamwalira. Amayankhula direct ndi Mulungu. Inde ma church onse amayankhula ndi Mulungu. Koma the Catholics, they believe too much mumamisa. Ife kwathu CCP timadera mwina timati chani? Monesco. Not Eucharistia. Koma timati Monesco kapena chani? Timadya Monesco. Kumamwa mavinyo nditi na choncho. Koma Catholic, anthu a Catholic, munthu wawo akamwalira wamkulu ofunikira, they pray. Ndima mapemphera muchoona. Panopa boma ilabalalika chifukwa cha chinthu chimodzi tu. Anafera mndege muja vice president ndo Catholic. Ndiye Catholic, taona mena alira mali wamene wawo. Mena alira mali wamene wawo a Catholic, Mulungu wayankha. Mali wamene wawo. Awawa mali wachitika kumene tango maliza kulirawa. Family yachita close zolozi. Tikulirabe. Koma ngoti kulira kwakukulu kwa chepako panopa. A Catholic mali wamene alira kwambiri tu. And what you have to know, Malawians, the Catholic are in the influence. Kundale za ku Malawi. So ndo okawo amene amalemba pastorate yoveka. Every year amalemba pastorate later. Yomwe imaonika amene Malawi tilili kukuza ndanza athu andali. Koma so Catholic kuliso anthu oziwa ndale. Ndiye panopa mkamona chakwera kubalalika kapena misonkhano ku Eastern region kumangochi kuti anthu sakusangana nawo. Candlelight jamadana nawo aja. Because in Catholics, they believe in candlelights. Moto wa candle jamata candlelight achani. Amena jandamena poteka MCP for information azatwa kwa MCP. Ako MCP mwavulala ndi candlelight aja. Achakwera olanga pange chotani. Ndi nkhanza zimene akhala kupangira vice president palibe chawo ku Malawi. Ena nonseni mukusatira chakwera. Kapena ena nonseni mufuna chakwera zakhale msogoleri wa dziko lino pa 2025 kachiwiri -Saulos Chilima kulibe. Mauponda Malawi. Muzandikumbuka. Keep my VN. The Catholics and other churches zena kupemphera ziza achakwera will not stand. Sindale bendu kamba pano yayi. Koma ndukamba mmene ndikuonera zinthu. Siku lijalina gwandege ja Chikangawa. Achakwera usogera ona trapati pamene pacha. Nzeru zawo za trapati pamene pacha. Cabinet minister zawo za trapati pamene pacha. Panopa ulanga pange chotana achakwera. It's just a waste of time. Just a waste of time. A Catholic apempheratu. A CCP apempheratu. Koma Catholic enakewo. Mamisa mwaona mene achitira. Kulira maliro ine sinambe ndaona munthu akulidwa chonchija maliro ayi. Akamapemphera anthu amene aja akuona pamene pali vuto. Suti Catholic amangopemphera ya. When the Catholic are praying, ine ndine wa CCP. Koma Catholic akamapemphera akamalimbisana mtima Mulungu amamvera. Ndipo mdani wawo olo mdani wa munthu wawo olo mdani wa Mkristo wawo chimamonekera china chake. Ndiye na manyoza candlelights. Hai candlelights yayi. Akhala political. Akulu mundale tu mulibe chilungamoto. Ndale ndi ukhuluku utambwali. Usatana ndiye uli mundale. And Satana sangalimba enda anthu omwe amapemphera kwa Mulungu wachiona. Ndale tu there's nothing. You have seen people coming from DPP joining MCP. Anthu oti alibe ndi phindi lomwe kumapanga phokoso ku MCP. No control. Chipani sichikwazuzula kuti inu mwabwera kumene mchipani musapange phokoso ayi. Ngekutha kwa Chakwera kumeneko. So comrades, Malawians muziwe ichichi. Mmene ndege ina gwa Chikangawa kuja. That is the end of Chakwera. Panopa chasara Malawi, let's look for a person who can help us for 2025 elections. Za MCP easy. Mukona ze ndrama yakuba zambiri mbirizi. Ndi Satana kwa pasa ndrama zimene zozo. Sapita patali ya. Ndipo mkamagona msamaope utia Chakwera zawi na 2025 kulibe. Misa ya Roman Catholic kulira kwa Malawi through candlelights. Ifa ya maremu Chilima. Achakwera is gone. Amene akulesa ndimbire phone ndipeze. Achakwera is gone. There is no way this leader wa MCP angazawine pa 2025 elections. Ndipo Malawi aliyense amene akuziwa akwenda mchoonadi.
kwa Chakwera mwina ina mwamba kuiwala hivi nkhope yao mwamba kuiwala mulungu akufutapo pamene pacha pa Chakwera politically ya Chakwera is finished komasa kapusanso pa umunthu wawo akasiyandale you'll be the first president to suffer a lot in this country aka president umozi wovutika even banja lake lonse lizavutika la Chakwera so kwa MCP ena mango yangu azabweka kupangira nkhanzanzana Malawi omwe na uthanzani kulowa mboma maka amene anamwalira Saulos Chilima you work tirelessly tinamnyengera kuti akweza Chakwera alowe mboma he campaigned vigorously wamwalira mukuyankhula zabweka mukaseka pa Malawi pakamwa kuti asamalire koma what I can tell you comrades Amalawi azanga ifa ya Chilimaja anamwalira koma sa Chakwera kutha kwawo kwa ndani ndipati pamenepo kungogondege mchikangawo chipani cha MCP chatisa kuchikangawa palibenso chinaso chimene angapanga MCP olanga maende mimba kuno olatekezi ma 2000 kwachazo zilibe ntchito zimenezo Chakwera is finished ndale silipanga choncho paziko ya ayi muziko tentiziyamika chimene nzako wakupangira chabwino kodi MCP apangapo chabwino chotani ku nthawi imene vice president ali wamoyo amampangira cha MCP ntchito kumango mnyoza kusha kumulembera aganyu kuti azimnyoza vice president lero wachokambo muziko muno don't think that you are going to win any elections in Malawi if ya Chilima ya pa MCP that's what I know kamufune musafune MCP is gone aliyense amene otchula MCP kulimba kwake akuma ndi vuto lodabwisa lomwe safuna kutuza Malawi Chakwera kulimba kwake kulivuto lalikulu kwambiri lomwe mwina ena Malawi simukuziwa Chakwera is facing it as I'm talking sakuja sima mosangalalayi akamaja sima ingokhanga tingotuluka nthupi is not a happy person pazimene anapanga kwa anthu ena mmozi mwa anthu amene anapangira nkhanza ineyo Samuel Wala naso ndakhandi kupemphera this president is not a good man Chakwera isi munthu wabwino ayi whether like it or not he's not a good man even amene ali nawo akumuzungirawo zisilu zokhazoka otabwera lero moto akhoza kupsa amene wa moto wa ugehena apita they're not good people these people MCP awo si anthu abwino ayi that's why mukona makampeni awo alibe fundo angogawa zindalama ngatala wakale boma zindalama zambirimbiri zachoka kuti ndimene mulungu amachitira ndekugwa kwa ndege auchikangawa Chakwera anathira pati pompacha MCP anathira pati pamene pacha so comrades my job is very simple I'm searching for a good leader then tithandizane tipeze msogolo wabwino yemwe sazapanga zomwe Chakwera akupanga ndi MCP ali boma zimene ndikakupempheni masanano zikomo kwambiri comrades